Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye, ndedi ndolo na musangu ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́, múna na mudi musangi. Amen. Ó nyóla jowe lásu lá bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ di malándɛ́ laŋgɛ́ ó kálata Yeremia bepasi mwalalo na belalo miembá ɓotea mwá ɓosó nátɛna mú milóndɛ́ mi lalo. Ndéná di maláŋgá mɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgi e yaláŋgɔ́ sɛ́ ɓowoli mwěŋgé mwá tɛ́tɛ́ mukurɛ́ lesa. E yaláŋgɔ́ sɛ́ ɓowoli e miŋgéyá ka ŋkɛti mwé ɓaɓɛ́ e kwátimba ka na yɔlɔmɛ́ Óɓáisɛ jóŋgwanɛ́ na ndedi ŋkɛti mɔŋgɔ a tɛ́ e sɛ́ dikasɛ́ mwiŋgedímbá a tɛ́ tɛ́nɔ̄ ó jɔŋgɛlɛ́ muŋkɛti mɔŋgɔ mú sí mapotɛ́ mú tɛ́m ndé mbá tɛ́tɛ́ na muléma musɔlí mbá ó njiɓa muléma. Ŋkɛti mɔŋgɔ a tɛ́ e sɛ́ dikasɛ́ mwiŋgedímbá a tɛ́ tɛ́nɔ̄ ó jɔŋgɛlɛ́ mukɛti mɔŋgɔ mú sí mapotɛ́ mú tɛ́m ndé mbá tɛ́tɛ́ na muléma musɔlí mbá ó njiɓa muléma. Masôma na wá Yehova ó nyúlɛ́ yaláŋgɔ́ Kristo Yesu mususu aɓéya bisɔ́ mɔ́ toŋgoya na malé ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Ó malé másu ó Yeremia bepasi mwalalo na ɓélalo miembá mlalo má ɓosó é tiláɓɛɛ ná na eyalá Yehova é pɔyɛ́ Yeremia ŋgedi ní lóndɛ́ íɓá, kɛ́ a ɓédi a kwésâm ó eɓóko á ndáɓo á ɓeboa ná, Yehova nú māɓolɛɛ́ man mambo, nú māwekɛɛ́ mɔ́, na lóndisɛ pɛ́ mɔ́. Dína láō ná Yehova mɔ́ ná: Ɓélɛ́ mbá ndé na mǎlabɛ́ wá na mabísɛ́ wá mambo mándɛ́nɛ má wutám méná ó sí bínɔ̄. Amen. Ɓándoló ó Kristo, Yeremia e ndé ó ɓeboa, ndé kapɔ́ kanjé dí láŋginɔ́ ŋgedi ní lóndɛ́ íɓá yîna, Yehova é nɔ̄ ó kwálisanɛ́ mɔ́. A makwálisanɛ́ mɔ́ ónyólá ɓetɛ́ médí ɓáō. Ndé ó díkwála á mākwálisanɛnɔ́ mɔ́. Epólo yé ná dí bíye njá mɔ́ Yehova é nɔ̄, ɓá mabísɛ́ bisɔ́ ná, nú nú māɓolɛɛ́ man mambo, nú māwekɛɛ́ mɔ́ na lóndisɛ pɛ́ mɔ́. Yehova ndé á māɓolɛɛ́ mambo. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yeye. Ómbúsá níka, a kwálisanɛ mɔ́ Yeremia ná á ɓélɛ mɔ́ ndé a málabɛ́ mɔ́. La nɛŋgɛ́ ndé ná nátɛna wɛ́ŋgɛ̄ Yehova a díá a matɔpɔ, a matɔpɔ́ ó ɓosó ɓwá póndá, a matɔpɔ́ ótéte na ɓetɛ́ médi. Ndé tɛ́ ná njéná mákwálanɔ́ é sí ɗoŋgamɛ, ó ɓélɛ́ pɛ́tɛ́ mɔ́ a maɓátá tɔpɔ. Múná tɛ́tɛ́ na múná yeye. A makwálisanɛ́ bisɔ́ ónyólá loŋgɛ́ lásu lá bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́. A makwálisanɛ́ bisɔ́ ónyólá eboló dí maɓolanɔ́. Makwálisanɛ́ bisɔ́ ónyólá loŋgɛ́ lásu lá ndámbia. Makwálisánɛ́ bisɔ́ ó nyóla ekombo áō, makwálisánɛ́ bisɔ́ ó nyóla mwembá mwáō. Mɔ́mɛ́nɛ́ óŋgwanɛ bisɔ́, o ɓɛ jáŋgwa ó seŋganɛ mɔ́, ndé na ɓílɛ mɔ́ ó póndá nítɛ́ŋgɛn ndé dí seŋgí tɛ́, dí nɛŋgɛ na lóndisɛ njé ná makwálanɔ́ eɓánjá sáŋgó á múna tɛ́. Moto tɛ́ ndé myɛŋgɛ é kwálisanɛ núnyɛ́ na nú maseŋganɛɛ́ mɔ́. Á na mseyalá áō ó dina lá Kristo Yesu. Amen. Etɛ́ŋgɛ́n tetɛ́ ná náɓolewá masóma ó nyóla yéne yala. E makwálisánɛ́ ndé mbáná odia o matɔpɔ. Odia o matɔpɔ ndé ná na ɓɛ̂n epólo ó ɓélɛ owǎ yé tɛ́ na njé ná máseŋganɔ́ nátɛɛ na tatân é sí ɗoŋgamɛɛnɛ mbá. Esɛ́lɛ́ ná dí ndé bíyɛ́ dí wɛlɛ jaɓanɛ mɔ́, ónyólá mkúsa na ɓána ɓá nyuê, ónyólá ɓá ɓeɓoa na ɓá maɓoɛ, tetɛ́ ónyólá ɓá ɓamsɔ́lɔ́kí na ónyólá ndámbia tɛ́, ónyólá ekombo ásu, ndé pɛ́tɛ́pɛ́tɛ́ nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ mwé ná mú tɛ́ŋgɛ́ ndé ɓɛ́ tóŋgwa seŋganɛ ndé na ɓélɛ lá owá. Ósɛ́ mɔ́ ó kaŋgɔ́, ó malémɛ́ná di nyɔ́di nɔ́ na owá ó dina lá Yésu Kristo. Amen.